Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaaqutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Takuarsi, takuarsi. Marssi tamatigut ajunngittaraaq. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput maanga aallakaatitsivimmut apuussimalerpoq. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput, annerusumik sammisussaavarput. Ilissilu inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput Aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu peqataasinnaavusi. Aallakaatitsivitsinni videonik quianartunik takusaqartartussaavugut. Aallakaatitsinerlu naammassileriarpat aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, tamassi isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnuk mannalu aqqusaartutsinnut saaginnariarutta. Kangerluarsorujuminngaanneersoq tikilluaqqusiuk Maria Natuk Nielsen. Hej. Goddag. Tamassi. Qujanaq. Qujanaq. Tassalu Cowgirls Don't Cry. Maria Natuk, tamassa. Qujanaq. Tassa maanna Nuummi najugaqarputit. Kisianni Kangerluarsorujummiuuvutit. Aap. Tamanna, ja, sumiinnersoq nassuialaarsinnaaviuk? Ja. Kangerluarsorujuk savaateqarfigivoq. Uagut ilaqutariiaarluta kisiat savaateqarfigivarput. Qaqortup eqqaaniippoq. Kujataani kangiani. Qaqortup Kujataata kangiani, ja. Ja. Igaliku Kangerluata aappaa. Taava 30 sekund, 30 minutsit missaanni umiatsiarluta, aap, Qaqortuliarsinnaasarpugut. Immaqa kingusinnerulaamik 30 sekund ipullugu apuukkumaarpat. Uha. Maria Natummut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit, Facebookimi quppernerput piareeqqavoq. Aallakaatitsinni taakkua sammilaarumaarpagut, peqataalluarisi. Maria Natuk. Assinik aamma takutitaqartussaavugut pisarnertut. Meeraanerit inuusuttunngulernerillu sammilaarumaarparput. Aalasa. Utoqqatserpunga, Aneerta, Aneerta. Aneerta. Aamma aalaneruvoq. Aamma aalaneruvoq. Aneerta, ja, illit aamma aallarnisarnikuuat 2017. Tassunga tunngasut aamma eqqartuillualaarlutalu assinik takusassaqarpugut. Minnerunngitsumillu unnuup ingerlanerani sukisaarsaanngitsiarninni ullumikkut inuunerit siunissami pingaartitatit aamma eqqartulaarumaarpagut. Ja. Siullermik Maria Natuk, juunip pingajuani 1986-imi inunngorsimavutit. Meeraallutit ilaqutariiullusi assersi takulaariarutsigu una assimiuna kikkuususi? Ja, tassa aajuku ilaqutariilluta siullermik aana ataatarput Qaqortumi ilullilik Lars Nielsen. Taanna Qallimiuninngaanneerpoq, savaateqarfik Alluitsup eqqaaninngaanniit. Taava ittorput Arthur, ataata ataataa, anaana Makkat Heilmann, Maniitsuminngaanneerpoq. Taavalu ningiorput Maria Nielsen, Qallimiuninngaanneerpoq. Taavalu Angajullersarput Pilu Nielsen. Taavalu akillersarput Kunuk Nielsen. Taavalu uanga. Takuarsi, juullisiorlusi assersuut imaallaat aamma takulaarparput. Imaattoq, taqqavalermiullusi tassa ataatsimualaartartorujussuarpasippusi savaateqarfimmiullusi. Aanalu ukiutoqarsiortusi assit takulaassavarput. Soorlumi persuarsiortoqarpasilaartoq. Ja, tassa ukiutoqarsiortaratta aamma ukiut tamaavisa tassami aamma peroriartornerput naallugu inuusuttunngoreerluta aamma juulli ukiutoqarlu Kangerluarsorujummik nalliutsittarparput. Ningiortarput ilagisarparput ukiutoqqami imaluunniit aamma savaatillit allat qaninnerusumik najugallit snescooteri aamma tikittarnikuupput ukiutoqarseeqatigisarparput. Ilaa. Taamaasillusi ila savaateqarfimmiorpassuugassi taqqavani ikioqatigiinni soorlu aamma pinngitsoorneqarsinnaarpasittarpasittoq savaateqarfimmiulluni. Ja, tassa siullertut taakku savaatileqatigiit taakku ilaqutariillit tamatta suleqatigiinnissaq pingaartorujussuuvoq. Meeraagaanni, utoqqaagaanni, sulisinnaagaanni, ikiuusinnaagaanni suleqatigiinneq taavalu soorunami aamma eqqaamiugisat savaateqarfimmiut allat, ja, soorlu immaqa maskiinani atortunik avitseqatigiinneq imaluunniit savanik katersinermi katerseqatigiinneq, allatigulluunniit ikioqatigiinneq imaat pingaartorujussuuvoq. Una assi assut nuannerpoq. Susoqartoq una, silami nerivusi? Ja, tassa imaattoq. Aasaq kiattarnermik silameerujuuginnavittaratta aamma immaqa una takorloorsinnaavara Ivikkiarfiit nalaaniisimassasoq. Taava ulloqeqqani immaqa tuaviinnaq neripallattugut silami. Taakkuulluta juullisiorata asseq taakkuulluta. Aa. Tassa ataatsimooraangama savaatillit aamma arsaattarpasipput aajuna. Ja, tassa imaat. Savaatillit peqatigiiffiit assigiinngitsunik peqaramik, una maanna angineq taanna politiskiunerusoq, savaatillit peqatigiit suleqatigiissut. Taava una assimiittoq savaatillit inuusuttut peqatigiit. Aamma savaatillit arnartaat aamma peqatigiiffeqarnikuupput. Ukiut tamaasa ataatsimeersuartarpugut. Nikuupput maannakkut aamma suna tamarmi allanngorarami. Ja. Kisianni aliikkutariillutillu ataatsimeersuareeraangat grillerilluta, pinnguarluta. Sivisuumik takuneqanngisat savaatileqatit inuusoqatit taamatut ataatsimuualaaqatigisarnikuuarput nuannersorujussuusarpoq. Tassa. Taava aajuna 19-iliugama uagutsinni Kangerluarsorujummi kammalaatigiparujussuulluta ilaquttallu uagutsinni grillererrannikuugatta. Aa. Amerlasoorujussuulluta. Assi takuinnarlugu allaanngivikkami juuni pingajuani. Ja, aamma juuni pingajuani. Inuit oqartoqqaariga. Ja, ja. Marianne, savaateqarfimmiuugut tassa qatanngutitillu angerlarsimaffinnissinni atuartarnikuuvusi. Tassa hjemmeskole. Ja, hjemmeskolerlusi. Angerlarsimaffimmi atuartarpusi. Tassa, ja, savaateqarfimmiullu taanna nalinginnaasorujussuuvoq. Uani assimi. Tassa atuariartarsimareerlutit, ja, savaateqarfissinnut angerlalaarnini susoqartoq una assimi? Ja, tassa inuusuttuaraalluta Qaqortumi atualereernikuullunga syvende klasserlunga Qaqortumut atuariartornikuuvunga taava skolehjemimi najugaqalerlunga. Taava weekendiinnarni angerlartarnikuuvunga ferianilu taamanikkut. Taava taamanikkut eqqaamanngilara qassit klassernerlunga. Angajoqqaakka ukuninnga uumasuaraatitaarami amerlasoorujussuarnik tindtiilat. Meqqorissuaqqat amii atorneqartartut. Taava tassa uumasuutigisussaannginnatsigu tassa paaqattaarlugit kisianni uanga ineqiginermik aasiit tigoqattaartarakkit. Ja, imaassoq Sydamerikarmiuugunarput Jennifer Lopez kavaajarisarpaat. Aa, imatut nunaateqarnissinni attuumassuteqanngillat. Nej, attuumassuteqanngillat. Aa, okay. Ja, ja. Taava aamma inuuneppit ilaanni inuusuttuullutit Canadami najugaqatsiarsimavutit. Ja. Sunarpiaruna peqqutigalugu Canadamiikkavit? Tassa meeraagallarama nuna avannarliit nuannaartorusorujussuusarakkit. Taavalu aamma cowboyllu indianerillu filmi assorujussuaq meeraallunga nuannariuaannaavinnikuullugu hestillu, hestilerineq nuannarisorujussuaq kisianni uanga hestiuteqarnata. Taava Canadami suliartornikuuvunga cowboynut ukununnga angajoqqaarsiaqarlunga, nersussuaatillit qassit tusinderpassuarniinerpoq. Taava uani assimi nuisavoq, aasarsiortittareernikuullugit nersussuit qaammatit amerlasuut aagipput, Minus 40-nik issippoq uani, ullut marluk hiisterpugut, nersussuit taakku angerlaallugit. Aajuna qulleq takuneqarsinnaavoq, ima semi-truck unissimasoq tassa highway, qanormaanna, motorvejerujussuaq matugatsigu nersussuit 400 ikaarterusaarlugit. Taava biilerparujussuit utaqqillugit. Taava ataaniippoq aamma kuuk aamma nillertorujussuaq ikaarlugu minus 40-rtoq. Taava tassa Canadaminngaanniit nunatta kitaatungaaninngaanniit kangianut tassa Norgemut aamma. Aap. Norgemiinnikuuvutit, tassa Norgemi sulillatsiarnikuusimarpasipputit. Tassanilu aamma innasiortarneq misigisaqarfiginikuusimavoq. Sooruna innasiortarsimasusi? Siullermik Københavnimi atuarlunga, ilinniarlunga ernæring og sundhedimut. Taava ukioq affaq Norgemut nuukkakku friluftslivi tassa asimiinnilerineq universitetimi atuarlugu Norge kujataani. Taava tassani silamiinermut tunngasut assigiinngitsorpassuit ilinniartarnikuugatsigit, silap pissusaanullu tunngasut. Taava river rafteriarlutalu allanik misilittagaqariartorluta center, outdoor center orninnikuusarput, ullualuit najornikuusarput, aappaagoqqinnerani suliartorfigigakku aasaanerani. Taava tassani Europaminngaanniit, Skandinaviaminngaanniillu inuit turistiullutik tikerartarfiat sammisassalik taava uagut soorlu innasiortitsisarpugut, cykelertitsisarpugut, kuukkusisutitsisarpugut. Tamakkua. Tamakkua misilittagaqarpassuit aamma kingusinnerulaamik atorsinnaalerumaarput maani nunatsinni. Ja, taama. Una ingerlaqqinnginnitsinni qulequttap tullianut, una assi aamma takulaassavarput. Uaniuna sunik assartueqqisittusi? Nå, ja, Sava Anai. Ja, imaattoq, qanormaanna, aneertaq aallartilerlugu tassa, aneertaq piareersarnera qaammaterparujussuit sioqqullugit pappiliarsornerujussuunikuuvoq. Taava uani aallartilluinnalermat sapaatip-akunnera sioqqullugu, Qaqortumi naatiivissarput, piareersarniarlugu Kangerluarsuarmi Sava Anaanut aallernikuuvunga, taakku naggerissaataasaramik. Taavalu una naatiivik atugassarput ukiorparujussuit atorneqarnikuunani taavalu imaattoq. Soorlu ukiortarnerani, sialussuartarnerani, issittarnerani nunap inuussutissaa nungukkiartortarami kuugussaallutik. Taava taamatut uumasut anaanat akullugit, uumasut naasutortut nerisaanut akullugit, qanoq, inuussutissaq neqqittarami. Ja. Tassuugunnguaq tassa aneertamut tunngasoq ikaarsaalaassaagut, taamaattut uterfigeqqissavatsigit. Aap. Tassa 1717-imut SMS-erluni allallugu aqqut 1. Taanna ingerlavoq, kiami taava unnuk manna 15.000 kronit taakkua eqqussavai, peqataalluarisi. Facebookip silarsuani pisut malinnaavigilaarlugit ilaatigut qujanartortaqartarlutillu tupinnartortaqartarput. Aallakaatitsigaangattalu ilanngutassiannguaq qulequtaqartoq Aka Ivalu takusarparput. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut Facebookillu silarsuani pisut sammillugit eqqartoraat. Aka Ivalu unnuk manna marsip aallaqqaataani qanormitaava eqqartuissappat? Uu, inuuissiortoqarpoq. Aa, kina? Ilse. 9 år. Uu. Pingasut meeralik 9 år. Qanormi? Aa, ippassaq inuuissiorsimagami. Taava ippassaq 29-niugami. Februar 29, ja. Aa, kaa isumaqaleraluarpunga qimmeq. Naa, immaqa qimmiasuuguni. 63 pajaanut ukioqassagaluarpoq. Sisamassaa inuuissiorsimagami, uumasuussiorsimagami. Qanoq una. Taava kisianni ila inuuaqartarput qimminngooq. Ukiumut ataatsimut inuunerat arfineq-marlunnik naleqarami. Taava. Sisamariartuugut 63-iussaq. Ja. Ja. Taava taanna qassinik ukioqalerpa, Ilse? 9, 18, 27, 36. 36 år. Aa, yes. Aa, immaqa, qanormaa. Meerartaaqqaarsimassaaq arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Kaa aja. Meerartaajaarulorluni. Meerartaajaarulorluni. Illit qanoq oqassagaluarpit? Inuuninni pilluarit, inuuissiortut pilluarit, inuuissiorninni pilluarit, imaluunniit nalliunninni pilluarit. Ajornanngilaq inuinni pilluarit. Imaakkami inuit, inuk, inuit, inuinni pilluarit. Termia inuit. Tassami ila inuugatta uagut inuit. Ja. Kisiannimi eqqarsaatigigukku soorlu inuinni pilluarit. Taava soorlu inersimasut inuuianik pilluaqqugaanni. Taava inunngoqqissimassava? Ilaa qanoq oqassagaluaravit, nalliunni pilluarit? Nå. Inuuissiorninni pilluarit. Soorlu inuugaanni ulloq taanna inunngorpoq. Taava inuuissiorluni. Inuuik, ulloq inuuik. Taava soorlu meeraq inunnguunnaavisoq, inuinni pilluarit. Inunngorninni pilluarit. Inunngorninni. Kisianni nalunngilara Brugsennikkut nalliuttartut. Brugsennikkut nalliuttorsiortartut. Aa, ilaa. Taamaassimassaaq. Kisianni uumasut taava qanoq taassavat? Taassavagut. Uumasussiorninni pilluarit. Uumasussiorninni. Uumasussiorninni. Qanoq soorlu uumasut inunngortarpat imaluunniit uumasunngortarpat? Soorlu uummarluni imaluunniit soorlu. Ilaa. Uumasugamik uummartarsimassaaq. Kisiannilu aamma pinngoriartorami uummareerluni. Taava inuit naak iluanikaangamik inunngoreertarsimassapput. Taava anillaannerlu. Inunngornani. Inunngoreerputit. Kisiannimi ilaa anillanninni pilluarit. Anillanninni. Anillaffissiorninni pilluarit. Anillattuutak. Kisianni nalunngisaqarpunga. Qimmini meeqqami supisaraa. Taava soorlu ukiup inunngorfiata, ukiorliaq. Ullup inunngorfiata nalaani kaffiortitsisarlutik. Taava immaqa ullorsiortitsisarsimassaaq. Immaqa ullorsiornini pilluarit imaluunniit nalliunnini pilluarit. Immaqa. Soorlu. Taakkuusimassaaq kisianni uumasut. Kisianni soorlu inuit, inuuissiorninni pilluarit. Kisianni aamma inuuissiunngitsoqartarpoq. Ja. Soorlu Jehovat. Qaa. Jehovamut Guutip atia. Taava taakkua taasartussaavagut Jehovap nalunaajaasui inuit. Aa, okay. Jiisusip nalunaajaasui taakkua aamma. Malittaat. Okay. Nalunaajaasut, nalliunneq ajorput, imaluunniit inuuissiorneq ajorput. Inuuissiorneq ajorput, nalliunneq ajorput. Pingaartinnerugamik taakku toqunera. Ilami Jiisus annaakiartorpaatigut ajortigu peeriartorlugu toqunnermini. Kisianni taava Bahai aamma taamaappat. Bahai ullorsiortarpat. Ja. Imaluunniit soorlu inuuissiortarpat. Ja. Ilaa inuuissiortarput. Ilaa Bahai, ja. Inuuissiortarput. Taava soorlu pingaarnerugami toqunera, uummarnera. Ilaa, nalliuttaleratta suminngaanniit aallartikkami. Immaqa taamani soorlu ullorsiutut eqqarsaatigissagaanni. År 0, ukioq 0 aallartippoq Jiisusip inunngorfiat naatsorsuutigalugu tassani. Taava tassa immaqa tassani inuuissiortulersimassapput nalliuttorsiutigalugu. Taava kisianni toquvoq annanniarluta. Pingaaqatigiissimassapput. Unaasi. Ilami inunngunngikkuni toqusinnaanngilaq. Tassami ilaa. Ja. Taamaassimassava inunngornerani? Tassa nalliuttorsiutigisalersimassavaat. Juulli. Kakkaak Nassuiaatiinnarpakkit. Ullorsiorfiit tamaasa nalunngeqqissaarlugit tassa palasiusussaasimagунaralaarpat. Eqqi. Naalagiartitseruussaaq. Naa, usi, pisiniartussaallunga. Matunnginnerani ingerlavallilarpunga. Okay. Ja. Yes, mattulerpoq. Bye. Bye. Akakku Ivalu nuanneraluannarpoq aasiit. Illeqqaasaam asitsissinarpoq isiginnaarnitsinni nalunngisat februarip ulluisa 29 inuuissiortartoq. Qanormaagooq? Ja, ima savaatileqaterput una aamma Facebookimi allassimi aamma ataatani ima qatanngutaagaluami qujasaaritigillugu oqaluttuarisarsimagaa, imannak oqaatigisarsimagaa ataatanigooq 28-ani qilanaarluni inuuissornissamini innarini itissooq aqaguani ima inuiaqaanngittareersimasoq tissiginerpigaassi uanga. Aatsaat sualummik tusarpara nuannerpallaarpoq. Ja. Aneerta sammilaassavarput Marianatuk. Aneertap pulaffigivinnginnerani ilinniagaqarputit eqqaallatsiarpat aamma Unnorgemut tunngasut eqqaagatsigu. Sutununa ilinniarsimasuusutit? Professionsbacheloreqarpunga Ernæring og Sundhed, tassa inuussutissalerineq peqqinnissarlu. Inuussutissalerineq ukuunngitsoq nerisassat kisianni soorlu timi sananeqaatai taavalu salaa og tamakkua. Aamma soorunami nerisassat taavalu aamma peqqinneq tamaat soorlu. Qamuuna timikkullu. Allatigullu peqqinnissamut, siuarsaanissamut tunngasoq. Taava Unnorgemi friluftslivimik taasarpaat, imaat, universitetimi atuarpara. Ukiuunerannut tunngasut, aasaanerannut tunngasut. Assigiinngitsut. Silamiinermut tunngasut Taamaammat Aneertamut immaqa appakaatiinnarsinnaanngorpugut. Tassa suliniut una 2017-imi aallartissimasat inuiaqatigiinnillu tigulluarneqarsimaqisoq ingerlassimavat, tassa massakkut eqqartulivarput Aneerta. Aneertap siunertaa sunaasoruna? Ja, Aneerta pingasoqiusanik kanaartaqartippara, tassa qanormaanna piorsarsimassutserput taavalu inuussutissat nerisassat pinngortarfii, taavalu aamma timikkut aalaneq. Qanormaanna pinngortitap ilinniarnissaanut tunngavoq. Immaqa qanormaanna. Tassa ilinniartigiseqqinneq pinngortitap pissusianik, sunik aallerfigineqarsinnaanersoq, sunillu aamma pinngortitaq tigusisinnaanersoq. Tamakkununnga assigiinngitsunik soorlu pitsaasunik aallerfissaq kisianni aamma mianersorfissaq sunaanersoq ilinniartitsisut. Taava kikkut peqataasinnaanerput taamani aaqqissuigaat? Taamani Aneerta aallarteqqaarpiarakku, aalajangersimasuinnarnut ingerlanikuuvoq, Qaqortumi taamani 2017-imi meeqqat atualertissat 40-t meeqqerivinni tallimaninngaanneersut katersorlugit akulerullugit, qaammatit pingasut iluanni sapaatip akunnerani tamaasa sammisaqartittaqattaartarpakka, holdit taakkuutittaqattaaginnavillugit. Taava ukiuni allani Aneerta allatut aamma ingerlannikuuara, immikkut tilbudiliorlugu soorlu kultur, qanormaanna kultur uge nalinga. Eqimat assigiinngitsut. Eqimattakkaarlugit, ja, eqimattakkaarlugit. Sammisarsimarpasippasi. Ja, ja. Taakkua immaqa massakkut eqqartulaaratsigu immaqa ataasiakkaarlugit uani, ukunani assini meeqqat peqataatinneqartut takuneqarsinnaapput. Sulerisartusi una? Imaat, qanormaanna, tassa taamani 17-imit teamat 14-iinikuupput. Uani assimi tassa sissami igasugut, tassa sissami suna tamarmi tassami ajornanngitsumik piareersimanngitsut nerisassat suliaritittaratsigit meeqqanut. Naqqaninngaanniit suliaqarneq ilikkarniassammassuk. Aajuku qasilitsinni aserorteripput ujaqqamik kaatalerlutik. Taava eqqaani ikimatitaqarpugut suliorsimassanerput. Nerisassiorpasipput pinngortitamik. Ja. Kisianni nerisassiat uumasullu piinnarneqarneq ajorput. Aamma uani assimi. Ja. Nerilerpasipput. Tassa taanna una Aneerta ila kanaartaasa ilaat nerisassat suminngaanniit pinngortarnersut. Uannaatitan ikkussuisugut, kartoffelit. Kartoffelit maannaatiat. Kartoffelit ikkussuisugut, meeqqat Aneerta aallarteqqaarpiarmat imaat drivhusip iluani, naasuusiveeqqap iluani, qiianarpallaarami suli taamani ikeqqaarnikuuarput issunut, karsinut. Taava sapaatip akunneri pingasut qaangiummata allanik sammisaqaqattaareerlutik silami nuuppaat, taava nunami ikkussuullugit. Takkua. Taava aamma Aneerta naammassimmat taakkua katersorpaat, kartoffelruuat, salaatit assigiinngitsut naani. Meeraalluni nuannerpasittorujussuuvoq. Ja, tassa ataatsimoorluartarpasippoq meeqqat. Assorujussuaq. Kisianni uani aamma assimi ataatsimi takusassatsinni tullinnguuttumi sususiuna uani nukappiarannguarlu marluullusi soorlu immikkuulaarpasittusi? Aa, ja, tassa una ulloq taanna nukappiaraq una immikkuulaaqattaarami kisiannilu sulianut, suliassarititaasunut assut soqutiginnilluni malinnarlunilu kisianni uku tassami ilaat tamatta ilaanni ulloqartarpugut ineqatitsinnut attaveqarnissamut immaqa gameppallaarnata. Taava malinnarluni suliat assut pilerigillugit kisiannilu ataatsimoortunniinissani ulloq taanna immaqa nukissaqarfigivallaarnagu. Taava immikkooq iluaqutaasarami tassa silami atuartitsineq imaluunniit silami sammisaqartitsineq. Taamatut misigisimagaanni imaluunniit taamatut misigisimasut illualaarlutik kisianni suli peqataasinnaasaramik. Klasselokalemiittuugunik anisariaqassagamik taamatullu ilaajunnaavillutik. Taava uani immap tarajuani nassaarsimagami ujaqqamiittoq seqinermut panernikut taakku misissorujooripput. Eqqartorujoorlugillu qanoq pinngorsimanissaat. Pinngortitarput tassa pissanganartorpassuaqarami. Meeqqat utoqqaallu aamma ilaa naapittunissaat pingaartittarpasippassaaq. Uani assimi takuneqarsinnaavoq meeqqat utoqqarnut ilassiortut. Ja, tassani aamma taamani sponsorertilluta imaat umiatsiamik eqalugaarsunnukartitsisaqattaarama, qanormaa Eqalugaarsuit eqqaaniippoq Qaqortoq eqqaaniippoq nunaqarfik Eqalugaarsuit. Uagut savaateqarfitsinni ungasinngilaq. Taava tassa taakani Eqalugaarsummiuaqqat meeqqat tamarmik imaatertarput. 89-erlutillu nunaqarfimminni ilisimasortaallutik angallassisarput uanga imatut taava tunuarsimaaginnarlunga. Ja. Taava uani aqqutaani naapittagut utoqqaat Eqalugaarsummiut issiarujoortut, aneerujoortut, taava tassa ilassiorlugit taavalu eqqartorlugu aamma tassami utoqqarnut ataqqinninneq. Ja, meeqqat pikkusuttarsimassaqaat. Tassa meeqqat utoqqaat sammineqartarput imaappoq ukiut apeqqutaanatik. Kisianni soorunami aamma sila apeqqutaanani aneerta aaqqissuuttarpat. Uani una assimi soqqissaartusi? Tassani anerlungaatsiartoq aamma silami immaqa tassani. Aamma sila taamaakkami igasaratta ilaannikkut. Naak uani saarillugu immaqa uumasui ilinniartissaallugit, sissamiippugut aamma. Taava ikiuukkusut ilaata tupini napparamiuk. Taava silami sissami uumasunillu misissuisareerluta, atuagassartai pileratsigit tupermik isaagatta. Taava taquartorlutik taqqamani. Ja. Tassa sila apeqqutaanut ajorput sammisassaqassagaangassi. Ja, sammisassaqassagaangat apeqqutaanngisaannarpoq tassa una pingaartittorujussuugakku sila qanoq ilakkaluarpalluunniit, meeraananngitsoq aamma Kalaallit Nunaanni najugaqartut tamarmik ilikkassagaat, pinngortitamiiginnaaneq pissutigalugu illoqarfimmiorpassuanngornikuugaluarpugut kisianni suli soorlu illoqarfiit aappaanni angalassagutta arlaannilluunniit angalassagutta pinngortitarujorujussuuvoq qeqqinnaaniippugut soqanngitsoq taamaakkami pinngortitsimik eqqarsartaatikkullu ilisimanissaa sillimaniarneq aamma pillugu pingaartittorujussuugakku. Nuannersunik aamma puiunaatsunillu aamma pissarsisarsimarpasipputit. Uani assimi tullinnguuttumi tassa kikkunuku uani sulerisut naatsukullammik? Ja, inersimasut innarluutillit sammisaqartikkikka, taakkununnga tulluarsarlugu tassa imaattorput. Nunami qanittut eqqumiitsuliortaqattaarput, nunami ilusilersuillutik aajuku nammineq naasortarujooriarlutik. Taava una uumateq sioqqanik titartarpara, taava tassunga imaat ilierarujoorpaat naasunik uumatiliorlutik. Assut isumaqarpasittorujussuuvoq. Kisianni aamma asseq ataaseq una kingulleq ingerlaqqinnginnitsinni takusassarput. Aamma isumalerujussuuvoq ilinnut. Uani assimi aamma puiunaatsorsinikoorpasikkavit. Tassa aajuna takusinnaavarput savaaraatit Sia. Siamik ateqarpoq. Meeqqamillu ilassiorpasittoq. Asseq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa aamma uku multihandicappertut tassa annertuumik innarluutillit Qaqortumi Ivaararmiut aamma sammisaqartinnikuugakkit. Taava ila taakku imatut timimik assorujussuaq innarluuteqarami taamaalillutik sorpassuarnik suliaqartinniarsarinissaa tulluarnani. Taava sulilluarnermi aamma oqaluttuutiffaarinikuugamik tassa maligissisertik atorlugit misigisassarsiortorujussuusartik. Taava isumassarsiuvunga savaaraatiga Sia militsitaq nassarpara Qaqortumut. Taava qanormaanna, naamallugulu, attuuallugulu. Taava uani assimi tassa niviarsiaraq tappiitsuuvoq. Isigisaqarsinnaanngilaq, tusaasaqarsinnaavoq. Taamaakkami maligissisunut atortorujussuullugu. Taava tassani savaaraq naapippaa, qingai imminut attuullutik. Sia nalivara aamma malissarsimanersoq sivisuulaartumik uninngalluni. Ja. Taamatut ilassiarpoq. Nuannerpallaaqaaq taali. Marianne, tassa Aneertap piunerani misigisarpassuatit amerlagaluaqisut ilamerngi taamaalilluta ilisaritillugit takulaarpagut. Tassa massakkut isiginnaartartut videolaanni ingerlaqqilaartussassagut. Ja. Tussanngorpugut. Videomik qujanartumik takusassaqarpugut. Unalu oqaatigipallalaassavara 1717-imut SMS-erluni aqqut 1, suli taanna ingerlammat 15.000 kronit eqqorsinnaavatit, SMS-erluarina. Aallakaatitsinerit tamaasa isiginnaartartut videoliannik videotaannillu takusaqartarpugut. Periarfissaqarpusilu ilissi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq@knr.gl videoliassinnik nuannersunik nassiussiffigissallugu. Facebookikkullu videonnguamik nassiussisoqarnikuuvoq. Video takusassarput ima oqaasertalerneqarpoq nassiussisuminngaanniit. Tuttama ilani tupatsikkai ernerata ataatani anartoq ilagalugu tupaqataarujulluni aamma. Videomik nassiussoq Nukappialuk Jensen Nuumminngaanniit nassiussaa takulaariartigu. Tassa. Aqungasunnguanilli. Aagam. Matumi ammaassiistupatsillugu. Video Facebookitsinni ikkukkumaarparput, video nassiunneqartut nuannerpallaaqaat tassa. Ilissi nassiusserusukkussi Facebookitsinni periarfissaq atorluarniarisiuk, videonnguamullu qujanaq. Oqaatigilaassavaralu 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 maanna unimmat, taamaasilluni aqqut 2 aallartippoq. SMS-erluarisi 15.000 kroninik eqquisinnaavusi. Marianne Duch, assit sialu assersi tassa Vaaraatinnguit. Ja. Facebookimi quppernitsinnut ilinikuuarput. Tassani isiginnaartartugut Facebookitsinni malinnaasut periarfissinikuuagut ilinnut inuulluaqqusilaarusukkunilluunniit apeqquteqalaarsinnaasut. Ja. Taakkuli immaqa saalaariartigit massakkut. Allassimassiullu una atuassavara. Aajuna. Inuk nuannersoq. Maa inuk nuannersoq. Højskole suliffigissalluni maqaasinartarpa inussiarnersumik Suulut Ivan. Atuartuutikutta ilaana. Soorunami højskolemi aamma suligallarama ilinniartitsisuallarama nuannernikooqaara kreativiusarluta nammineq ilusilersueqataalluta qanoq ittuut atuartitsineq ukiap 5 ingerlassanersoq. Taava suleritittarpigit? Uanga aneertitsisarnikuuvunga, suleqatigalulaarsi. Silami aputinik ilusilersuutillugit, saunaliortillugit, wow, sukujuassiinngitsut. Sauna. Ila pikkunarpalu. Una aamma atualaassavara. Spa Nipinngaami matusilluta oorit kisillugit kaluileqigatta. Anilerluta arpappiaannaq sunaaffa opslagstavle eqqaani inuk sumi isumaqarani atuarujoortoq tupatsillugu. Misigisarpassuit nuannersut illarnalaartullu. Inussiarnersumik Bertha Dahl Nielsen. Immaqa tupassimagaarami puujorsimavara. Tupassimagaarami puujorsimavara. Kisianni Bertha eqqaamavit? Ilaana, ilaana suleqatigiilluartarnikooqaaq. Illartarnikooqaaq, nuannisartarnikooqaaq, inuusuttuaraalluta, ilaana eqqaamasorujussuuara. Spa Nipinngaaq, tassa pisiniarfik. Ja, Qaqortumi. Qaqortumi pisiniarfik inuusuttuaraalluta folkeskolerluta suliffiginikuusarput. Ajunngilluinnarpoq. Facebookimi apeqqutit uterfigeqqikkumaarpagut nuannerpallaaqaat. Taakkua tassa massakkut periarfissaqarpusi suli Facebookikkut apeqquteqalaarnissassinni. Ingerlariaqqissaagut Marianne Duch. Tassa ullumikkut inuuneq siunissarlu aamma eqqartulaartussaassavarput. Marianne Duch, ullumikkut tassa Nuummi najugaqaravit. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni ineriartornermut siunnersortitut atorfeqarputit. Taamaattorli aamma 2021-mi, tassa ukiut pingasut matuma siorna, nukappiarannguamik anaananngorputit. Aanalu assimi takusinnaavarput Ernippit savaateqarfimmut pulaarnera. Ernippit savaateqarfimmut tikeraartarnera qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqaqaaq, uanga nammineq misigisakka aallaavigalugit savaateqarfimmi meeraaneq, nuannerlunilu peqqinnartorujussuugami, qanormaanna ilikkagassaqartorujussuusaratta inuuneq allanngoraanavissiisarami. Maani ilaa illoqarfimmiunngorluni, ullut tamarmik assigiiaalertaramik meeqqaniisut atuarfimmiisut sulissuut nalunaaqutaq uku. Ja. Taanna erneeqqanik savaateqarfimminngaanniit ilikkarneqarsinnaasut ilikkarniassammagit taavalu soorunami aamma savaatilippakuluunnik ilaqutaqarluta pingaartittorujussuuara tikillattaartarnissaa. Ja. Aamma Sia qatanngutaasarigami ilaa. Aap. Sia. Ernippit aleqaa. Ja. Sia. Savaarannguaq. Ila asanarpallaaqaaq Sia. Nuummut tikeraalaaruma. Immaqa ajunngilaq, tassami ullumikkut ajorpasinngilaq. Qanoq attisimassaqaaq? Ja, angisooq. Taava assimi uani nuivoq tassa erneeqqamik Sia ilasseqqaarpiaraa. Tikeraaqaarpiartoq uani qaammatit pingasoqartoq erneerara. Ataataga oqarami: Sia uaniippoq, taava ornikkakku Sia imaat nujuippallaarunnaarsimasoq aliasunnalaarluni taavalu illuat militsitaagami anaanaqanngitsoq taava anaanarigaminnga. Aap. Ima, taanna nujuitsinerpaalluni. Taava pingasut taakkunani ataaseq oqarluni: Aappaa aajuna. Taanna qanilleqqaarnaguluunniit tassa Siaasorillugu. Taanna qanoq aamma alliartupiloornikuunermut peqannginnikuunnini taava ilisarinagu. Taava ataaseq nerrivimmut qaqeqattaarluni takoqqorsuarsuarsuartoq. Sunaaffa angajoqqaat ima normui paarlaasimagaat. Taanna unajussi. Aa, si. Piaarilaarsimarpasippaasi aamma ittoqileraluarpunga. Imaattoq, una savaatiliussi ilaqutariit. Illit massakkut maani Nuummi najugaqarputit, ja, savaateqarfeqanngilagut una Neriunamiit eqqaassanngikkaanni Nuuk Kangerluani. Ja. Kisianni tassa qatanngutigiuusi ilaqutariit ingerlaartumik savaatiliuusi. Qatanngutigiit pingasuusi illit savaateqarfimmiunni massakkut. Ja. Qanoq Arlarsi savaatiliua? Ja, anerput akilliliarpoq Kunuk, savaatiliivoq. Kangerluarsorujuk tassa taassuma ingerlateqqippaa. Angajoqqaarput suli aamma ima taakaniiaqarpoq aamma savaatiliipput. Kisianni tassa Kunuk ingerlateqqippaa maannakkut. Taava tassa qatanngutigiilluta suli ikiuukkiartortarpugut. Sapinngikkaangatta maannakkut erneeraq mikinermik ikiuuppallaarnanga tikeraannginnangajartarpunga. Tassami qujanartumik ullutsinni aamma angallannerit. Ja. Qanoq ajornannginnerulernikuugami. Ja, taamaappoq, ja. Maria Natuk, savaaqqanik inequnarneqqusaatitsisarnikuusimappasipputit aamma, taanna nuannerpasittorujussuuvoq assut aamma alutornarluni. Uku assit takuutigalugit immaqa aperilaarusussinnaagakkit siunissami tunngasumik. Siunissami tamanna aaqqissuuteqqikkusussinnaanngiliuk? Tassa arlaannik savaatilinnut tassami peroriartorama angajoqqaakka savaatileqaterpullu amerlasoorujussuit peqatigiiffilerisorujussuusut. Taava taamatut imaattoq qanormaanna suliniuteqartarnerit nutaaliornerillu nuannarillugillu pikkoriffigivakka. Taava arlaannik, ja, arlaannik sanarususeqartuaannarpunga. Soorunami aamma siunissaq takutikkumaarpaa suleriumaarnersunga siunissaq ungasinnerusukkut. Maannakkut Timersoqatigiit Kattuffianni periarfissaqaraangama arlaannik nutaaliussallunga, immaqaluunniit opgavetigisakka. Ima soorlu assersuutigalugu Aalasa 2030 tungaanut ima aalatitsinerpaanngorniarnitsinni tunngasut tamakkua maannakkut suleqataaffigivakka. Una assi oqaluttuarilaarsinnaava? Ja, militsitaat ilaa taakku anaanaqanngitsut, miliffimmik paarisarilertaratsigu, taava savaaq taakku, savaaqqatullu allatullu ileqqueruttarput. Inuusorinngikkuni, qimmiusorinngikkuni tassa ilaqutariinni isertartut taamaakkami nujuitsorujussuusarput. Aajuku inequnarneqqusaatit, savaatillit militsitaateqarusunnut ajoramik. Aap. Suliaqutaanaasaramik, taava sapinngisamik anaanaaruttut allanut tunniunniarsarisarlugit. Taava uani imaat meeqqat savaatileeqqat nuannariuaannarpaat militsitaateqarnissaq kisianni, Suli nuannersunngortinniarsarilluusavaatillu ataatsimoorneranni Narsami aajuna Amanda Savaraatikooq aamma Siatut qujagerujussuarnikuusara ukiualuit qaangiummata aatsaat utoqqalilluni toquvoq. Imaat sanilitta savaatileqatiginikuusatta imaat angalaarikkaa sukkaniuttut arsaattarfik kaajallaqqaarniullugu miliffik malillugu. Soorlumi arlaatigut savaqarpat illit torrallaassaqqaarputit. Ja, uumasoq arlaat. Uumasoq arlaat, tassa ajunngilluinnarpoq. Inga, sukisaarsaartarfipput immaqa savaaqqamik uumasuaqqamilluunniit immaqa ilisiffigilaassavarput, sukisaarsaalerut immaqa. Ja. Pikkunarnerulaarniassaaq. Sukisaarsaarumaarpugut tassuugunnguaq. Aallakaatitsinerit tamaasa ilanngutassiuunngami tassa takusaqartaratta qulequtalik Terlinga. Ikinngutigiit sumiffinni assigiinngitsuni naapinnerminni annissueqatigiittarnerat qujanarsinnaasoq ilaatigullu aamma eqqarsartitsilaarsinnaasartoq. Kingullermik taakkunnguit nuannerpallaaqaat, ullumikkummi taava marsip tamatigut ajunngittaraaq qanoq eqqartuissappat. Kammalaat, qinnuteqarpoq qanoq? Kaateriikkagut amigarput. Inuuttoorpugangooq. Kisiannigooq kaateriikkat qaffassaqqaarlugit. Naa, taamalu sanasunngorusuuk. Peteriginerpaasakkaluunniit tamaasa inuuttoorfigakkit sanasorlu elektrikererluta taakku. Eqqarsaraluarama taakku nunatsinni sanaartortoqarpallaaqimmat. Sanasunngorniarlunga, imaluunniit elektrikerinngorniarlunga. Imaattukkut tunniukkakkit tamarmik kaateriikkat amigarput. Taava kingumuuterujussuarlunga tamakkutuut qanormaa oqartarpat. Imaattortoorlunga, utertoorlunga kingumut, qanoq eqqarsaatinni, atuaqatikka, atuaqatikkorsuakka aallaamannikut. Eqqarsaatikka kamaatileraangakkit. Malinnaaniaraluarluni, taakku erloqisitsiuaannartut. Tassami nallinnakassaqaat taamanikkut takuneqarsinnaanikuunngilaq ikioqqusunnguit taamaattartut imaluunniit. Ila, aammami illit ila tassa siuttuunnikuusimassuutimmi. Tassami naalanniakujuttunik qanoq pinerpa. Taamaattoq. Suu. Uumma uagut. Immaqa, Frederaangatta uanga siuttuusarpunga kasuttortaartartut, utoqqatserpunga. Illimmi tigusaavi atuarfimmi, tassami ilinnialernissarnut, qinnuteqaatit imaluunniit. Qinnuteqaatinnguaq suliarilerpaat. Tassa. Immaqa ilissi kasuttortaartarnikut tassa tassami. Kaateriisut naammapput. Uagut naalanniarpallaarluta kaateriigut amigarlutik, ilisimasassarsiunngippallaarluta imaluunniit suna tamanut imaanngippallaarluta naalanniaruusaaq. Tassami. Nungusaatit naammilloorisarnikuuvunga. Qanoq innarna. Nuanneq. Atuaqatigigaluarukku massakkut saninnissama najuninngaluarpara. Aasa tassami imaassinnaavoq isumakkeerfigisimavaa. Ila, isumakkeerfigisimasalaarparma. Qanorluunniit. Kisianni atuaqatigunnguaq taama nuannertartigisinnaavara pillugit. Ilaasa qianarnermut. Uanga kisianni asajuaannalernikuuakka tassa ajunngilaq taamaanniarluta taakkununnga aamma uanga taamaaqataanikuuvoq. Kisianni ila ilinniarneq taanna massakkut tassa qinnuteqarfissi kingulleq ullumikkut aasiit aamma immaqa ilinniarneq qinnuteqarfimmi ulappunnersuaq aallarpoq. Piffissaq kingullertut. Tassa. Aallartissaratta. Uagut siuleriiaataasarluta piffissaq kingullermik tassani. Isumalulluta. Uffalu qangali sioqqutsilluta qinnuteqarsinnaavagut. Ilumoortumik stressertunut ilaavutit. Tassami soorlu assersuutigiinnarlugu eqqarsanngeriarluta ukiorlu kingulliit aatsaat atuarfimmi anisussanngorluta, naa, sunngussuunga, sunngorlanga, torsunngorlanga. Taanna. Ila. Ileqqorigatsigu qinnarna. Uanga ajoqqaanngoruma, meeqqannguakka, meerannguakka, imaaliornerusariaqassuakka, sunngussuutit eqqarsalereerniarit, inuuinnartoq eqqarsalereerniarit sunngussanerlutit. Ila. Tassami. Immaqaluunniit iluaninnguaq aamma imaattusartarpaat ila qanoq pissuseqarput. 2 plus 2. Sunngussuit, sunngussuit eqqarsaatigilereerniaruk. Taava N A na, na, N uno, nano. Ila. Tamak. So, A, B, C, D, E, F, G taamak. Suu, inunngussuup pikkorissereerluni. Qanoq torrak. Ila. Tassami aamma ilisimatusaatigisinnaarput piuarla ilaqutaqpilaartut. Ila. Tusarpalulaaginnartorluunniit paasisara. Taanna isilerpoq. Tassa taanna nipaa. Ilinnialereerluni. Kisianni aamma nunatsinni soorlu kalaallisut atuagassarpassuarnik amigaateqarpugut. Ilaatigut eqqarsarneruleraangamik ullumikkut aamma soorlu oqartussaninngaanniit taakku qanormita sulissutigineqarpat ila Ukiut tamaasa atuakkanik amigaateqarpunga. Soormi aningaasanik immikkoortitsillarunik taava taakku aningaasat arlaatigut taakkununnga ilinniusiornermut atugassaq. Ilaa. Taamaammat qanoq kingussaaqqasuusisaqattaarpugut kalaallisuinnaq oqaasillit soorlu taamannak ilaa. Ilaa. Makkuluksortarpoq qallunaat tuluttullu pikkorissut. Tassa en, to, tre. Sunngorusukkunik kisianni uagut kalaallit, kalaallisuinnaq kisianni oqarfigitittagarlu qanoq qallunaatut ilinniarniarlugu. Danmarkimi suliniarlunga uanga atuagassara atuanngilara ilinniagassara ilinnianngilara qallunaat sullinniarlugit kalaallinukua sullinniarlugit ilinniagassara ilinniarniarlugu. Taama pisariaqartigikkaluarpara qallunaat tuluttullu ilinniarsimanissaq. Ilaa. Taanna ilatsinnut pulassagaluarami. Kisianni nunanimi allani nunarsuarmioqataagatta, nunarsuarmioqataarusuttut allanik suliartussapput, allanik ilinniassapput, soorlu taanna. Ilaa, taanna. Uagut nunatsinni sullisserusuttut oqaasiinnagu atorlugit aamma ilinniarnissarput, taanna. Isumaluusagaarama isumaluummingajaavippugut. Tassami. Qujanarmi aqartannginnavit. Ilaa, paasissagaluarpoq. Tumartumik ima. Tortaamassagaluarpoq massakkut. Facebookimi quppernerput aqqutigalugu Mariana Tummut apeqqutit nuannerpallaaqaat uterfigeqqilaassavagut, ilanngulluguli oqaatigilaassavara 1717-imut aqqut 2 allallugu suli SMS-ersinnaagassi. Kiamik taava unnuk manna taakkua 15.000 kronit eqqussavai, peqataalluarisi. Mariana Tuk, tassa ilassiorneqalaarlutillu eqqaamasat nuannersunik allattoqalaarsimavoq Facebookimi quppernitsinnut. Tassa assit Sialu Assersi ikkunnikuuarput. Aana takoqqeriarutsigu. Ilumut Sia asanarpasippoq. Bamsiusuuppalluunniit immaqa arlallit pigiumassagaluarpaat. Aana allassimasoq. Hej Maria. Meeraallita Kangerluarsorujummut tikituakkasillini pinnguaatai nuannertuaannarnikut suli maannamut eqqaamasarikka. Inussiarnersumik Ragnar Mathiassen. Rana, ja, Rana, tassa, aap. Ima savaateqarfimmi tikeraartaat nerisarnikuuaat ukiuunerusukkut piffissaqalernerusaat. Aap. Taava snescooterinik qaninnerulertarluta. Taava tassa suli tassami illoqarfimmiunut eqqarsaatigissaanut akuttunerujussuarmik meeraqatigut ilagisarparput. Taava tikituaraangat amerlasoorujussuulluta, savaatilippassuit meerarparujorujussuit, nuannaaruttunnguarujorujussuartarluta. Aap. Nuannarat, nuannarat, aallakaalerit qissakkit, qissakkit. Inuk nuannersoq, højskole suliffigissallugu maqaasinartarpat. Taanna ila pereerpara. Ja, taanna pereerpara. Tassa flashbackerujussuarpunga. Aana ingerlaqqilaassavara, tassa allattoqaalukkami. Una inuk tissinaannaavissoq taanna atuarniarlugu. Inuk tissinaannaavissoq naapittuarlutalu illanngitsoorneq ajorpugut. Nalunngilara suna illaatigisarneripput, inussiarnersumik Johanne D. Larsen. Ja, aamma kaammassuk aamma ilaa. Sunaana illaatigisara? Naamik, soqaatiga. Aamma ajunngilaq. Aamma ajunngilaq. Una apeqqutitsialassuaq, unnuk manna apeqqutinik pingaarnerpaaq. Savaatisi qassiuppat, inussiarnersumik Karl Jakob Jeremiassen. Uanga taanna akisinnaanngilara maannakkut. 20, 50. Naa, 100 qassiinerput, 100 arlallit. Okay, ja, ja. 100 arlallit. Tallimaanngillat. Aap, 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 ajunngilluinnarpoq. Ja. Sava piffissaq, Kalaallit Nunaat, aamma Kalaallit Nunaat arnat, Maria Natuk Nielsen, OK, inussiarnersumik Nuka Ortu Geisler. Taali, ingerlaqqiinnassaagut. Arnaq pinnersoq, anaanaalluartoq, kammaalluartorlu. Qujanaq suleqatigiinnikuusimagatta sulisartut højskoliani. En veninde for livet, inussiarnersumik Maja Høegh Lorentzen. Nå. Suleqatikkut aa. Ja, højskolemiillunga aamma højskolimi sulinikoq. Højskolimi ilinniartitsisuullunga aamma højskolimi sulinikoq, Qaqortormiuuvoq. Aa. Kammalaatiga. Soorunami 1986 ajunnginniarna, inussiarnersumik Malinnguaq Davidsen. Tassa immaqa peqarput. Ja, aamma folkeskolemi atuaqatiginikuusara. Aap. Meeraqatiginikuusanni nukarlerpaaq nuannertuaannartoq Marie Magnus Hansen. Ja. Ila ja, taakku ataataanngooq qilanaarluni innaraangami. Itissooqaanngittarsimasoq. Ja, qatanngutaa allassimavoq. Tassami ukiut sisamakkaarlugit iluatsittarpasippoq. Ja. Inunnguaq ittoornasaanngitsoq suliffinni suna puiunaannerpaava? Inussiarnersumik Pilunnguaq Jane Petersen. Suliffimmi tasorleq. Nå ja. Timmisartumi immaqa. Timmisartumi. Aatsaat takeqqalaasiga. Pilunnguaq Jane Petersen. Aa, nå, naamik, højskolemiuna aamma atuartuutikumma ilaat. Aa. Ja. Soorlumi imaattorinikuugaanga, qanormaanna, kontaktpersonerinikuugaanga. Aa. Ja, tamakku aamma ilinniartut sinerissaminngaanniit aggertartut ilikkarnartarnermik soorlu oqaasii allat, avannaamiusut, tunumiusut, oqaluttuassaalu aamma allaarrat, tamakku nuannertaqaat, eqqaamanartaqaat. Marianne Duch, issiaannarsinnaanngilagut, isumaqarpungalu piffissanngortoq immaqa nikuilaariarluta ikunga sukisaarsaartarfitsinnut aneertalaassasugut. Imaluunniit aalalaassasugut. Ja, aalalaarniarta, aalalerunaarta. 20.30 tungaanut cykelissuunga asuli. Tassa ajunngilaq, tusarluarnaq. Sekundilersuut aajuna. Takulluarlugu. Yes. Tassa cykelinngooq piareernikuupput. Issiavittaa piareernikuuarput. Aalimas toqqorterlunga fitnesseriartartunga maannakkut Kalaallit Nunaat saavani cykelerusaalersoq. Tassa ajunngilaq. Savaatit sinnerlugit. Sia sinnerlugu. Tassa sekundit 30 cykelissaatit. Sukataarusukkuit sukataassaatit. Kisianni tassa 30 sekundit ingerlaneranni isorartussuseq nalunarumaanngilaq. Okay. Kisitsisoqarumaarpoq. Oqaruma unikkumaarputit, taava takujumaarpara qanoq isorartutigisumik. Okay. Cykelersimanersoq. Piareerpit? Utaqqiisaa illit unassavit? Anguannikorfassaanga. Nuannersut. Okay. Mianersuuttariaqaratsigu. Aap. Piareeruit? Tre, to, en, takanna. Aa. Imaallaat iluatsillugu oqaatigissavara. Aneertarami ila una aamma pinikuugakku. Inuit tamarmik konkurrencepersoniunnginnamik ila ajugaaniuttarneq. Uanga aamma taamaannginnama timersornerup tungaatigut. Taamaakkami eqqissiivillunga cykelerujussuuvunga. Ornigartoq maanna ajorpoq. Aa. Tassa. Ja. Suli 10 sekundit oqalukkusukku. Ja, savaqimaanngikkuni tassa ajunngilaq eqqissiivillunga ingerlarujussuuvunga. Tre, to, en, tassalu. Ja, 240 meterit cykelerputit. Imertulaarusuppit? Naa, ajunngilaq. Ajunngilaq. Ja. Taava 240 meter allalaariarlugu. 240 meterit cykelerputit. Taava tassa massakkut iporujoorsinnaavutit. Aamma oqaasissat eqqarsaatigilereersinnaavatit iporujoornini. Ajunngilaq. Tassa una piareernikuuarput. 30 sekundit ingerlaneranni aamma taamatut ipussaatit. Iporiarnitit qassiunersut qamanngaanniit kisinneqassapput. Okay. Piffissaq uanga nakkutigissavara. Aallartileqaarpit una? Aallartilerpara, nulstillerigajuna. 86 soorunami. Yes. Tre, to, en, takanna. Nå, aatsaat taama misilippara. Tassa Kangerluarsorujummut. Ingerlarsuunnaq uku sukanngitsoorsimavatit. Nå. Cowboy. Aa, cowboy. Singaarap. Ja, ja. Suna. Tasisuasorujussuaq uma ilillera killippoq. Aa. Ja. Aana aqippoq. Ajunngilaq. Ja. Tassa ajunngilaq. 5 sekundit. Ja. To, en. Tassalu. Så, opiinnassavatit. Torrak. Marianne Duch. Qujanaq alunnginnami. Ila. 15-eriarlutit iporiarsimavutit. Taava tassa massakkut ukua kiseriartsigit 240 plus 15, 255 meterpointinik killeqqavutit. Ukua allanngortitsingaatsiarsinnaapput arsaaqqat. Uunga qeqqanooriassavatit, aallartinnginninni oqaatigilaassavara qeqqanoorukku taanna 75 meterpointinik naleqassaaq. Taava sila taava tunginnguaniittoq una 55 meterpoint, sisammukaqqalaarutta 40 meterpoint, qaqortoq silarleq, 25 meterpoint, una qernertoq silarleq 5 meterpoint. Sila taaneruarluarukkulu taakkua pointinik naleqarnavianngillat. Uanga anorsinnaavunga. Ai. Aajuna tassa tutineqaqqusaanngitsoq killissat. Tarneq kittoq tutineqaqqusaanngitsoq. Aap. Piareeruit tassa pingasoriarlutit qeqqanooriaannassavat. Aap. Okay. Giv mig S. Giv mig I. Ew. Giv mig A. Ajunngippoq. Hvad giver det? Sia. Una pulanngitsoorpoq, taava una uaniippoq. Qaqortumit ukua marluk. Una uaniingaatialaaraluartoq. Ai. Ukua marluk, tassa 25 pointit marluk, 50 meterpoint. Taava imaappoq. 305. 305 meterpointerputit. Arlaammi ila aamma naqqarliisariaqarami. Tassami. Takanunga ataani iliinnaruk. Ja. Kisianni tassa en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, arfineq-pingajussaat aqqusaaq aallakaatipparput. 23-eerluta aallakaatitsisussaagatta. Yes. Uungartaqattaarujussuuvoq. Nalunarumaanngilaq tassa ikunnguq uteqqiinnarniarta. 305 meterpoint. Taamaasilluta ingerlapallappugut. Marianne Lund, tassa una Tiitorfinnguaq. Ja. Nassaannarumaarpat qujassutissat pissarivat. Uanga nuannarivallaaqaara savaatillit arnartaat tassa Cowgirls, una nipilersuannguaq appeqqilaassavara torrappallaaqaaq. Tusaarusuttakka taava. Qanoq misigisimanarpa? Suna? Nipilersuut imaluunniit una? Ja, nipilersuut maani pulaalaarneq, aqqusaalaarneq. Aqqusaalaarluni aliikkutaavoq, ja. Ikku piinnarligilaarusunngikkaluarama. Kisiannimi periarfissaq atorluarpat. Ja. Oqaasissat oqaatigilaarpatit. Aap. Aamma siunertaqarput. Ajunngilluinnarpoq. Una qanoq qilaaginnarpara? Aani, naasorlu tassa. Den blomster, naasorlu. Marianne Lund, una Tiitorfinnguaq nilluiutsuuvoq. Imermik qalattumik immerneqarsinnaavoq. Aamma aalasarniarnermut aneerta eqqaallugu aamma pinngortitamiikkaanni. Kuummut aalaaginnarlugu tassa imertarfigisinnaavat. Yes. Soorunami aamma aajuna ukusartunnguaq illit aamma pissat. Sukisaarsaartarfik aqqusaarakku. Nice. Qujan. Pinngortitamiileraangavit atorluartarniaruk. Aqqusaap ilisarnaataani aamma allannertaqarpoq. Ja. Qujan. Kusanaq. Ila. Marianne Lund, tassa piffissaq ingerlapallammat unnuk tamaanga killinniartariaqalerparput. Qujanarujussuarlu. Nuanneqaaq maaniilluni. Kia? Nuanneqaaq maaniilluni aamma eqqaasat suliariunnaarnikuusakka eqqaaqqilaarlugit aamma alianaateqaat nuanneqaat, neriuppungalu tassami uku oqariartuutigisartakkakka pinngortitaq atorluarneqarnerulernissaa nunatsinni neriuppunga tigulluarneqartarsimassasoq taavalu sinerissami assigiinngitsunninngaanniit ingerlanneqariartuinnavikkumaartoq pinngortitami atuilluarneq. Uumasunillu paarsineq ataqqinninneq. Kangerluarsorujumminngaanneersoq, savaateqarfimmilinninngaanneersoq, Marianne Lund Nielsen, qujanarsuaq unnuk manna KNR TV aqqusaalaarsinnaagakku. Qujanaq ilissilu. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 17.17-imut SMS-ertuni makitaasut saqqummiutinngillatsiarnerani kajumissaarutigilaarusuppaqa. Facebookimi quppernitsinnut allalluni videonik qujanartunik nuannersunillu nassiussisoqarsinnaammat periarfissaq tamanna atorluarniarisiuk. SMS-ersimasunilu makitaasut aajukua. Unnuk manna 17.17-imut aqqut et allallugu SMS-ertuni 15.000 koruuninnattoq tassaavoq Susanne Ignatiussen Ilulissaninngaanniit. Pilluarujussuarit, aj! Eqquivutit. Makitaavutit. Taavalu makitaasup aappaa tassa aqqut to 17.17-imut SMS-erlugu 15.000 koruuninnattoq tassaavoq Gerda Jeremiassen Kangaatsiaminngaanniit. Pilluaritsi. Ilumut pilluarujussuaritsi aallakaatitsinni naammassippat attavigineqarumaarpusi. SMS-ertunullu tamanut. Qujanarujussuaq ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut 2 koruuninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi, tassani Paamiormioq Dorthe Maria Mogensen Fontain aqqusaarumaarpoq. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.